Dum incipimus latine loqui curamus discere salutare et respondere hominibus nos salutantibus. Discimus ergo dicere salve, salvete, ut vales? Bene valeo, quid est tibi nomen? Quid tibi placet? Quo munere fungaris? Et ita poro? tamen plura de nobis dicere licet rectius nos proponere possumus ni tidius de animo nostro velimus dicere in hac pellicula ergo volo curare salutationem et proponere variationes non nullas vobis quibus potestis salutare et respondere salutantibus Si homo ad me venit quibus verbis eum accipio. Scilicet salve. Well, bene venisti. Well, gratus venisti. Gaudeo te videre. Gaudeo te tandem videre. Post tantum tempus. Hae sunt variationes. Et quid significant? si sum domi et homo invitatus ad domum meam venit eum possum accipere his verbis bene venisti est tamquam dicere gratus es hic domi gratus venis si amicus ad me venit eum saluto gratus venis Well, gaudeo te venire. Nam amicus est mihi gratus homo, et sane eum videre gaudeo. Gaudeo eum videns, ergo dico, gratus venis. Well, gaudeo te videre. Si diu non vidi amicum, qui ad me venit, his verbis eum saluto, Post tantum tempus, sive, well. gaudiote tandem videre. Tandem videre est post longum tempus videre. Vel well, expectatus venis, quia eum expectabam. Dicamus ergo, si... Homines non unus sed homines aliquot invitati veniunt ad me eos saluto bene venistis vel well, gaudeo vos videre si amici ad me adveniunt his verbis eos saluto grati venistis vel well, grati venitis gaudeo vos videre si diu non vidi amicos qui ad me veniunt eo saluto grati uh, eo saluto post tantum tempus well gaudio vos tandem videre nam diu eos expecto sive longum per tempus eos non vidi Deinde post cum salutamus solemus rogare ut vales commodo possumus variare Quomodo licet aliter dicere ut vales et hoc et iam iuat quia si variamus homines fortasse intelligunt nos vere curare dicere licet valesne hoc significat Uh, rogamus utrum valeat an non valesne an non ergo ut vales sive valesne et possumus adere uh, possumus etiam dicere bene vales vel, quo modo te habes possumus rogare quo modo te habes et possumus rogare valesne vel well, bene vales et ergo cum modo licet respondere hominibus qui nos rogant ut vales valesne bene vales commodo te habes haec sunt synonima commodo licet respondere si si bene me habeo bene me habeo possum respondere. Bene me habio.